Balibali bilay ya, ha? Balibali kayo, agawto kayo la, ha? Akin, anggapoy balay yo manluto. Anto lay oras? Akin, anto lay oras, ah? Ni, manalas 12 la. Ontan tayo la manaya, mantepet ki ni. Agmo ak pa diad office ni nun, yan narasan ak la eh. Di mangan kayo, ay misiri kardero. Ay, agmo pipilosopo, ta itupak ko sikayo kardero. Ambalatan. Eh, manluto kayo la. Paano tayo manluto, ta anggapoy niluto? Eh, paano yo la manbibilay? Way kwartan bitan? Yan, antoy kwarta diay, ini sa Didina, way kwarta tutan. Ampaloob ko la ya. Pila tan ka? Anggapoy nabuag mo, panlunis nuluto mo. Ag ki ni nangulang tepet no pigaray kwarta diay. Pigara tay kwarta mi, ah? Tati 13, pan-FB 10, wala sili 13 belas natan. Eh, akaw na, Akis, gumna tay kwartam. Nakapaling liod no, naitabay kay Ken, may 100 to. Balang tay pwela no Ken. Pa istate mo. Ay, agi. Diad to ko ya istoryaan. Siya na namay pasumpalan to. Ay, ka la mareklamo, no ka pa'y mambuag. Ano makabaysa di man? Oo, di ba kamla so ngaran ko? Sige, maksil kayo. Ay, laka la ta manluto ka ni. Ay, maksil. Maksil ya mangganggan. Hello, paya? Hello, amiga. Si Maring ya, Maring. Ay, akin ay, apatawag ka. Di ta wala ibagak. Agmo sirian ta. Ya, anto ta na? Ay, nia mo si amiga. Panapindol ako no. Agmo sirian ta. Ay, wala la. Awat nangulay purpisaya eh. Eh, wala la diman natan. Anto, ay, misabi ka? Ay, sige, misabi ala. Magano, amiga, tani, wala man tawag diay. Ay, sige, sige, amiga. Sino na ay? Oh, sino na ay? Magano ka? Okay. Sino na yan? Gana-gana kaya. Woo! Ken, way kailangan mo? Si nanay ko, walay papabaga to. Entak latan, wala lay pindot. Pindot? Pindot ya? Pindot! Amay 4Ps. Ay, 4Ps. Andi ta, pinulat ta dia si nanay ko ta. Bayes ko no lay 500. Ay, utang la lamet. Lugi negosyo lamet saya eh. Iter da la kono mampaay si tatay ko. Kapigan kasi ti pampawi nen tatay mo? Ay, kuan ta, tuko yo, ah. Anto? Tulo ko mama, oh. Andi pa, sa imbagak itepet ko. Ya. Ibagam dia nanay mo, ta walay 4Ps. Bayaran yon tampol tan, ah. O, nibagak la. Nay? Nay, walay babaga si Nunay. Iman taol ka, kasi nga talababarang. Wala la kono ikin, pindot. Pindot? Anto tay pindot lamet? Pindot, amay 4Ps, wala la kono. Ay, lasi ka, awat la lamet saya. Sige, abilay ki la lamet saya. Ay, una, dia kay magana. Manluto ki la. Eh, okay, kumain kayo eh. Ano tan ko? Anggapo man ay 4Ps ko. Malambong ki lay kamote. Nay! Nay! Diam, sinara mo! Ba't mo sinara? Diam! Ikaw ba, oh? Huwag mo sasara, ah. Huwag mo ilalak. Kuanto ibagak. Flat. Na flat na pipi. Binibini na ang likod ko. Abi naman ko. Tingting ko lang. Daing naman! Ganun pa rin. Ay. Pito diya sa pito. Marikit na dalangin ko.